Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya computer studies katika basic IC3, advanced IC3 na computer technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya graphics design katika motion graphics na still graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sofia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College nigo egokwarigania ase intake ya January eyio ebwate chikosi ao ao buna bono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication naboigo ase ensemo ya Building and Civil Engineering nkoigeri bare Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering naboigo Water Engineering. Ase ensemo ya Computing and Informatics nkoigeri bare ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security naboigo na Network System Administration. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering nkoigeri bare Electrical Installation naboigo Electrical Engineering. Ase ensemo ya Cosmetology nkoigeri bare Hair Dressing boigo mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism nkoigeri bare Food Production yaani Cookery naboigo Food and Beverage Production. Boigo mbabwate ekosi ya Driving gochia ase baria bonsi baraganie koigerera kogendia chigari. Ase amarieta nkorokwa James Barare Nyakundi, eprinciple ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eyio egotoka aria Mong'oni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino baria bakorire chisukuru chia class 8 gose form 4 batachieti chi universities, acha teiyo babere isiko ekiagera bono iga ase Kitutu Masaba ntobwate chi courses chi'emekono chi'obobundi chionsi. Abana ngoakanerwa bare chibesa neserekari goetera the government scholarship, nkoegwa bare chiloan chi'ogosoma goetera HELB, Higher Education Loans Board, ne chibesa echio omwana nkoegwa are chiria chi tokoroka out of pocket, echio omwana agotumia komenya esukuru, kogora endagera, na goakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoegwa bare chi constituency bursaries and even county government bursaries, echio applications chire ororo, na ababunge buna bono omobunge o Kitutu Masaba constituency bwana Honourable Cliff Gisairo, bwekomitiri sana ase ogosapotia abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a omwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe bursary in full, into abana baito, January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January, mwakaribishirwe, ntogendererete na intake na applications nchigendererete. Ase amange nabo okobatarera ase esukuru eye iga, gose obaakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0743480999 gose 0782490068. Chitariki nemerongo ebere, chitariki nemerongo etato noyomo omotienyi nomotang'ani, omwaka noyo bwe chilifu ibere emerongo ebere na etano nomo omwancho omorigereria. Ere nokwegena mbuya ore ande onsi asore nakwariganie konyora amang'ana amaya y'ekionga chinsa isano na ibere chia bono mobaso. Ritirane Cyrus Nyakundi ase ensemo eria y'ebimanyererio nere Fenesa Nyaboke nagosabire tosukare. Gochaka ekionga nigo omojumbe bw'ebunge ya West Mugirango Omosike Steve Mogaka nigo araete omoyega bw'ogwasioria chibasari chi'omwaka oyo ase aborokigwa be chisecondary goika aborokigwa be chiyunivasiti. Ebunge eyio ya West Mugirango nigo yabwatogete ebasari ye chimilioni emerongo etano na ebere na isano na nigo omojumbe oyo Aenegeti buna aborokigwa abwo batomete amaganio y'okonyora epaseri y'omwaka oyo, nigo orenge omoke ase aenegeti buna kera omworokigwa oyio otomete amaganio nigo arachie konyora epaseri eyio. Mwaka jana tuliambia watu omba basari. Hao manabii wengine wa barabara walikuwa wanadanganya wananchi ng'a nomogichora no apply bursary tori koegwa, ng'a nomosamaria omoaku no apply tori koegwa, ase okonyara gosima ata ng'a ng'a tokoegwa. So tulipata very few applications za bursary, lakini kila mtoto aliye apply bursary last year, kila mtoto alipewa pesa. Want to tell wale hawaku apply, tafadhali tuondolee hii aibu ndogo ndogo, kwa sababu when we say apply for bursary we mean business. Na mimi ni accountant, hauwezi kupewa pesa haujaomba, kwa sababu hii ni pesa ya walipa kodi. We must account. This is how the money for West Mugirango was distributed based on an application, based on a school that exists and based on the need of that child. Na ndiyo sababu we almost doubled hiyo pesa mwaka huu. Tutasupport watoto wetu wa kusoma with 75 million shillings. An increase of a whopping 30 million from ile support tulipeana last year. Ere buya gose ere bobe? Abana basome gose mbasoma? Katika West Mugirango Technical and Vocational Institute hapa Nyaigesa, kwa sababu hii pia ndio institute tuliambia wale watoto ambao hawakupata marks ya kuwapeleka university wawapee admission, tuwasimamie kwa full scholarship, na leo hii tumesaidia hii college na hiyo scholarship money na bursary money ya shilingi milioni mbili nukta moja. Na hiyo itanufaisha watoto zaidi ya mia tatu thelathini na tano compared na wale tulikuwa tuna support na bursary. Nigo yarorekanire buna egati abarokigwa bari bakonyora chikiredi chiokobaira ase chiyunivasiti nigo bagosoa ase chisukuru chiobobundi buna enchera eyemo yokobwatera koboko chigosi chia magoko. Kulingana nomoteneneri bw'ekiombe gia KUCCPS Dr. Agnes Waume nigenekire buna omobaro oyo nigo ogendete gokina ase bono abaibori naboigo abarokigwa bagendete gonchoreria ebirengererio biabo ase okobwatera koboko chikosi chia maboko. Glorified grades where everyone wants to get that grade that will take them to university. When we see that, and I have been in KUCCPS now for 8 years, when we started tracking, we had only 500. In 2019, we had only 500 students who had C plus and opted to go to TVET. And when we followed, they had actually been advised by their teachers or parents. It didn't come from them. So in the process, we even lost some. But last year when we were placing over 20,000 students said they want to do a, a diploma program and they had qualified for a degree. Why? Because now they are getting to understand it's not about the paper, it's about the skill. It's about going for what you, you, you know, you believe in, uh, understanding yourself better, that uh, if I want to go into nursing and I did not make it for degree level, I can actually do start at diploma. We have also seen increment in our intake because now students are able to make very well informed choices based on their academic qualification, because what you got in your KCSE has very important determination of the kind of program that you will join. So we have seen this grow. We have seen people come and embrace it more. Last year we had around 3,000 participants, and this year, because of the impact it has made, we now have almost 8,000 participants. We are very well prepared. So we are only doing a little bit of fine-tuning of some processes, because to make CBE possible, first of all, you need a CBE curricula that is important. You need to develop pedagogical training, because the trainer is also very important in this picture. Then you need to look at the infrastructure and basically the teaching materials, and then also the assessment. Monogeri bw'ebunge enene Moses Wetangula nigo arure okoboria gochia ase abamenyi b'orogongo rwa North Rift kogenderera komobwatisia omorai bw'ense omosike William Ruto chingaki arachi korigia oborai ase entunda ya kabere. Gokwana ase ebunge ya Moibeni ekaunti ya Uasin Gishu ase amatanga nigo boigo eserikali ya Kenya Kwanza egenderete kororobia obochumi gochia ase abananchi. Gokwana chingaki chi'ogwetangura nigo agenderera gotogia serikali ya broad based. Tupatie nguvu rais wetu ili 2027 ikuwe rahisi kuliko 2022, ndiyo aweze sasa kujenga legacy ya Kenya. Akiacha Kenya 2032, muone tofauti, because great men build great monuments of success for wananchi. Hapa Uasin Gishu pia nawashukuru. Sisi tukiwa huko Bungoma tukitaka kuonja city tunakuja hapa Eldoret, tukitaka referral hospital tunakuja MTRH, lakini Rais Ruto sasa anatujengea level 6 yetu Bungoma. Sasa tutapunguza msongamano hapa. Anatujengea kiwanja ya ndege kwenda Nairobi, kwingine tutatokea tu Webuye tunaenda Nairobi. Hii barabara kutoka Mombasa anachapa dual mpaka Malaba, inapita kwangu mlangoni. Na hii yote ni kubadilisha nchi yetu. Juzi tumepeana kandarasi barabara kutoka hapa maili 9 mpaka Kitale kupitia Moi's Bridge, kupitia Matunda mpaka ingie Pokot, mahali inaitwa Morupus. Wanajenga barabara wapanue, irahisishe kupeleka mazao yetu sokoni. Na wale hapa Uasin Gishu walikuwa wanasumbuka na mzee Raila, kama rafiki yangu hapa town anaitwa Minje. Sasa Raila alikuja akaacha nyinyi yote kwa serikali, so tuende hivyo vile aliwaacha, ili tuhakikishe alimleta kwa serikali, akamwacha kwa serikali, mkae kwa serikali. Ni kuwaomba kama jamii ya Wakalenjin, nyinyi ndio foundation ya serikali yetu. Rais amezaliwa hii county, anaishi hii county. Muwe kielelezo kwa kila watu wengine. Hapa rais hastahili kuja kupiga magoti kuomba kura, atembee kule kule. Waziri wa obochenu Aden Duale nigo asingereire na gotebuna serikali niegendete kobeka omokia bw'okororobi omoroberi bw'obogenia gochia ase abarwaire ba kansa. Gokwana ase ekaunti ya Mombasa, Duale nigo aterwe buna eserikali nigo erachi gokinia chibesa chi'ogwakanera abarwaire abwo korwa chishiringi chiribu chimisano goika chishiringi chiribu chimisano na isato goetera ase omoroberi o SHA. Duale nigo aeneki buna eserekari nigo erachie koeneki buna kera ecounty nebwate chimashini chi'obogwenia obwo echio chigokora emeremo. You are aware the Social Health Authority has enhanced the oncology benefit package now from the 550 to 800,000 per patient or per household. This is a very historic move, and this is to protect our families from the catastrophic spending that has historically driven many of them into poverty following when they are diagnosed with cancer. Close to 29,000 Kenyans die every year, and close to 44,000 Kenyans are diagnosed every year. So it's a top priority for both the county government and for the national government health sector reform. So we have coordinated that and agreed that we are going to pay for the service level agreement so that the companies that brought these machines will service these machines 24/7 so that there is no patient who will wait in the queue because the machine is down. Tuko na ardhi hapa katika eneo letu la Coast General. Tunataka tujenge ward maalum ambayo kwamba itakuwa ni ward ya saratani. Wengi wagonjwa wakija hapa ni watu ambao kwamba ni maskini. Sasa ile ile ambayo kwamba SHA itaweza kusimamia, waweze kusimamia ya kuwa wameweza kulazwa katika hospitali hapa hapa, na tutairegister hii center hii iwe ni registration yake kando na ile ambayo kwamba ni registration ya hospitali kuu. Omonanchi bino munene Martha Koome nigene kiribuna ebigambiro nigo birachi kogendera korwa obokoreri goika rituko ria Jumamosi getambukero kirachi gokora omochando bwa abantu bari bakobeka biara ase amamocha amakamake rituko ria Ijuma gosiekerwa goika rituko ria Jumatatu gokwana chingaki echio Koome nigo aterwe buna egetambukero ekio nigo kerachi gokonya gokora omochando bwo goichorana kwebina ase ebigambiro. We can have virtual hearings on Saturday to deal with bail and bond for those who are arrested over the weekend. That is something we can explore. They have raised their concerns, we have discussed, and we have come up with ways of resolving those issues. We were able to inform the public that getting justice is not a question of you just coming to court alone. They can access the same through mediation. We have what we call alternative justice system. Afadhali uache tu jaji moja ama magistrate. Wale walishikwa Friday afanye kazi hata mpaka saa 6. Ndio hii tabia ya kutuweka ndani from Friday to Monday ishe, so that we don't use the court system to punish people who have not been proved guilty. Saa zingine tumelewalewa hivi, umeshikwa na una bibi anakutafuta mpaka Monday. Dhulma jinsi ya dhidi ya watoto defilement, naona zimeanza hata kupunguka kwa within 6 months huwa zinaisha. Kumaliza kesi kwenda kuitisha cash bill, niliambiwa ilienda kwa serikali mpaka kwa leo. What are the criteria zenye mnaangalia ndo huyu mtu maybe vile umesikia sasa kwa mtu anasema msee ameshikwa then unapata ako nje. So criteria gani mnaangalia ndo useme huyu msee ana deserve bond? Na wikiraga bumwe nchumo rigereria nongo ya kurera mang'ana maya yekionga chinsa isano na ibere chia bono mobaso kurende chikoraga chinsa 10 ning'erane nkomanya ase enchera y'obwengeri ne Cyrus Nyakundi ase ensemo eria ebimanyererio niga renge Fenesa Nyaboke nagosabire tware oborigereria bore obuya. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College nigo egokwarigania ase intake ya January eyio ebwate chikosi ao ao buna bono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication naboigo ase ensemo ya Building and Civil Engineering nkwegeri bare Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering naboigo Water Engineering. Ase ensemo ya Computing and Informatics nkwegeri bare ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security naboigo na Network System Administration. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering nkwegeri bare Electrical Installation naboigo Electrical Engineering. Ase ensemo ya Cosmetology nkwegeri bare Hairdressing boigo mbabwate Fashion Design. Ase Hospitality and Tourism nkwegeri bare Food Production yaani Cookery naboigo Food and Beverage Production. Boigo mbabwate ekosi ya Driving gochia ase baria bonsi baraganie kwegera kogendia chigari. Ase amarieta enkorokwa James Barare Nyakundi, eprinciple ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College, eyio egotoka aria Mong'oni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino baria bakorire chisukuru chia class 8 gose form 4 batachieti chi universities, acha teiyo babere isiko ekiagera bono iga ase Kitutu Masaba ntobwate chi courses chia emekono chia obobundi chionsi. Abana ngoakanerwa bare chibesa ne eserekari goetera the government scholarship, nkoegwa bare chiloan chia ogosoma goetera HELB, Higher Education Loans Board, ne chibesa echio omwana nkoegwa are chiria chi tokoroka out of pocket, eki omwana agotumia komenya esukuru, kogora endagera, na goakana ase enyomba akomenya. Egento kende abana nkoegwa bare chi constituency bursaries and even county government bursaries, echio applications chire ororo, na ababunge buna bono omobunge o Kitutu Masaba constituency bwana Honourable Cliff Gisairo, bwekomitiri sana ase ogosapotia abana bagocha Kitutu Masaba. Egento egetang'ani atebire ng'a omwana onde bwensi ogocha Kitutu Masaba goika aegwe bursary in full into abana baito, January intake negendererete abana baria bagosoa esukuru January, mwakaribishirwe, ntogendererete na intake.